Asli idaman sini. Wah gelo, nggak mungkin nggak menyala sini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Jadi kali ini kita berada di Warung Siji. Ini lokasinya ada di Turen dan ini ada armadanya Mas David Blizzard sama ini dua armada ini ya. Oke, kita langsung coba masuk ke dalam ya. Nah, di dalam nanti agendanya seperti apa kita ikuti di Warung Siji. Pokoknya tetap ikuti video ini sampai kita nanti nyampe di dalam. Nah, ini telur kita sudah bersama dengan Mas David Blizzard dan juga masnya siapa namanya? Mas Dimas. Mas Dimas. Nah, ini loh. Mas David, ini ada acara apa ini kok? Tiba-tiba kita ngumpul bareng di sini nih. Ada info apa lagi ini? Kalau acaranya ini bentuk kerjasama. Ini kerjasama. Ini ada saudara dari apa ya? Dari salah satu produk rokok. 8005 ini pengen kerjasama. Terus yang pertama itu, terus yang kedua juga pengen turun secara langsung lah produk ini biar bisa mensupport di dunia horeg lah lewat Blizzard gitu. Ya. Berarti ini terobosan pertama kali ini ya? Terobosan pertama ingin branding ya, branding lewat sound system ya. Kalau kami dari dunia sound system ini sangat welcome. Ininya siapapun orangnya, terus bentuk supportnya seperti apa pasti kita terima. Kan sama-sama membantu. Intinya begitu. Ini juga tadi sudah deal kalau bentuk kerjasamanya antara 8055 Kreatif Indonesia ini dengan Blizzard, nanti bisa dilihat waktu bisa perform nanti seperti apa. Dan nanti perform pertama kali itu di mana, Mas? Mungkin perform pertama kali di Wagir besok itu di tanggal 9. Nah, mungkin untuk Mas Dimas bisa dikenalkan produk rokoknya, Mas. Jadi ini produk rokok baru dari 8055 Kretek Indonesia. Kami ingin all out ke saling menguntungkan dengan Blizzard ini di dunia horeg. Jadi ingin saling membantu lah seperti itu. Bahwa kita juga ingin mengenalkan bahwa 8055 Kretek Indonesia ini rokok yang baru juga bisa masuk di dunia horeg. Nah, ini ya yang jadi pertanyaan, kenapa kok menyasar dunia sound horeg untuk brandingnya ini? Iya. Jadi menurut kami peluang di horeg ini sangat besar banget, Mas. Jadi peminatnya juga banyak, terus anak-anak muda sekarang juga pada senang horeg. Maka dari itu kita ingin bekerja sama dengan Blizzard. Nah, ini juga pertanyaannya, kenapa kok milih Blizzard sebagai istilahnya sebagai brand ambassador gitu ya? Kalau memilih Blizzard alasannya saya juga suka Blizzard, jadi menurut saya Blizzard cocok lah buat tim kerjasama kami gitu. Siap. Sudah lama tahu sound horeg nggak, Mas? 1-2 tahun kebelakangan ini mungkin, Mas. Ya semenjak banyak karnaval itu loh, Mas. Ini gimana, Mas David? Untuk ya secara sistemnya mungkin gimana ini? Kalau sistemnya ya tetap ya untuk support itu tetap kita nanti tetap pajang di banner untuk ini. Terus misalkan yang pengen juga misalkan jadi agen dan lain-lain kan bisa nanti lewat saya atau Mas Cendol atau langsung ke beliaunya seperti itu. Kalau bentuk supportnya seperti itu, terus banner nanti juga
selalu dipasang kalau besar jadinya gitu ya, sama-sama branding lah. Saya juga ikut dari 8055 Kereta Indonesia juga ikut ya, semoga kerjasama ini bisa berkelanjutan, sama-sama juga rokoknya laris kan seperti itu, bisa diminati lah oleh masyarakat di Malang khususnya. Kalau untuk di luar Malang mungkin hanya sebagian yang tidak jalan, cuman kebanyakan ini kita kalau dari 8055 Kereta Indonesia ini fokusnya sekarang masih di Malang Raya lah, fokusnya seperti itu. Jadi ingin tampil, nah kita bantu lah. Oke, cut. Oh iya Mas David, nanti ini untuk 8055 ini selain support di event horeg, bakalkah nanti 8055 ini di kayak kan lagi rame di Malang kayak Merot gitu, gimana ini nanti? Tetap, jadi 8055 ini di event-event Blizzard, misalkan Blizzard ini pas Berot, pas acara hajatan horeg tetap disupport. Ininya untuk event-event Blizzard yang wilayah Malang Raya dari 8055 Kereta Indonesia ini tetap support. Jadi apapun bentuk kegiatannya tetap support. Mungkin untuk kegiatan-kegiatan yang lain selain di horeg ini bisa juga disupport, mungkin bisa ditambahkan sama. Jadi untuk beberapa waktu kebelakangan ini kita juga mensupport beberapa kesenian seperti jaran kepang, kesenian jaranan gitu. Kita juga ke event-event Karang Taruna di wilayah Malang Raya, seperti kemarin itu ada di wilayah Kota Malang di Plausan. Kita support di Plausan Tempo dulu seperti itu, di event-event lain. Di samping yang barusan deal hari ini kita mensupport Blizzard ya, bentuk kerjasama saling menguntungkan lah Mas intinya. Nah ini jangka waktu kerjasamanya nih berapa tahun Mas? Ya selama kerjasamanya bagus ya, kalau bisa selama Lanjut terus. Gaspol dah ya. Kalau untuk sementara ini kan satu musim ini, satu musim, anggap aja sampai Kapan Mas? ya, Akhir tahun? sampai karnaval ini, sampai bulan Oktober ya yang masih dekat. Untuk kelanjutannya kan juga nanti ya semoga berimbas lah, dari 8055 ini juga bisa terangkat naik, saya juga naik. Ya kalau sama-sama ini bisa sudah klik terus sama-sama menguntungkan kan otomatis kita nanti juga lanjut. Oh iya Mas. Lanjut. Oh iya nanti kan ada karnaval itu event titik-titik besar. Nanti kayak 8055 gitu. Akankah nanti buka booth atau Oh stand iya gitu Mas? pasti Mas. Jadi beberapa titik Blizzard itu di event-event yang besar kita juga open booth, kita juga berjualan di situ Mas, di samping nanti Blizzard membawa nama 8055 kita juga membuka booth untuk wilayah sekitar situ gitu. Ya intinya nanti kan tinggal koordinasi antara pihak 8055 dengan pihak panitia untuk masalah waktu dengan, tapi kalau saya kira malah disupport lah sama pihak panitia karena kan juga sama-sama menguntungkan ya. Nanti pada intinya kan dari pihak panitia penyelenggara juga untung, dari beliaunya juga untung. Ini simbiosis mutualisme Win to ya, win. aman. Tidak ada yang merasa dirugikan, tetap sama-sama diuntungkan. Jadi ini juga termasuk terobosan baru ini. Ya, ini terobosan Baru di dunia sound horeg. Karena belum pernah, kemarin-kemarin kan yang support ya mungkin remixer support lagu, terus untuk apa namanya misalkan produk itu ya produk SPL itu support full system, terus misalkan dari produk apa lagi ya transportasi itu dari lighting. Nah ini kebetulan dari rokok ini baru pertama kali untuk kepingin masuk gitu, kepingin support lah
Mungkin dirasa ya branding sekarang yang sangat kuat di Malang ini mungkin bisa dari sound misalnya. Bener. Dari sound dan kesenian ya. Terus ya, sound kesenian memang kan lagi rame banget mas. Iya. Sound kesenian berot itu Berot itu. lagi rame. Nah mungkin ini ada penawaran menarik mas dari 8055 Kretek Indonesia nih. Jadi gini mas, kalau rokok 8055 Kretek Indonesia ini harganya 10.000 per paknya. Nah untuk di beberapa event di Blizzard, kita waktu open booth itu kita adakan promo beli satu pak dapat merchandise kayak dompetnya rokok atau merchandise yang lain nanti kita berikan waktu di event Blizzard itu. Berarti beli satu biji dapat satu dompet gitu. Satu pak dapat dompet gitu. Wah, menarik sekali. Menarik, Ya. ya. Cuman 10.000. 10.000 dapat dompet kulit itu mas. Wah, kulit. keren ini loh. Ini Dompet terbatas kulit atau gimana mas? Selama event itu mas. Oh, selama event. Wah. Kita juga sebar ribuan pak untuk tester. Kita sebar juga ke wilayah-wilayah itu, ke acara-acara, ke event-event kita sebar. Menarik sekali ini Polo. Jadi nanti jangan lupa kalau misalkan ada event di mana di situ ada Blizzard Audio, nanti kalau ada booth-nya 8005 Kretek Indonesia, langsung aja samperin. Cuman 10.000 bisa dapat dompet kulit. Dompet kulit. Kapan Dompet lagi ini? kulit. Dompet kulit loh, 10.000 loh. Biasanya tuh dompet awang-awangan tuh rokok oleh dompet. Nah, Nah, harga dompetnya tahu nggak ada nggak boleh. iya nggak boleh 10.000. Oke, menarik sekali. Mungkin juga dari Blizzard ada penawaran menarik. Kalau penawaran kan sudah apa ya? Untuk di Malang sendiri ya sekarang nggak seperti dulu lah. Untuk sound-sound juga banyak yang baru. Jadi ya untuk kita harga sewa ya naik nggak banyak ininya gitu. Kalau penawaran belum ada ya. Penawaran karena kan jobnya sudah masuk semua. Ya kemarin banyak yang tanya mas sepil jadwal. Nah, ini mumpung kita juga kerjasama kan, dianya juga sudah tahu jadwalnya. Kalau bisa sendiri sekarang baru 44 titik. Itu seluruhnya apa di Malang? Seluruh Jawa Jawa Timur. Ya Jawa Timur lah. Jawa Tengah juga. Jawa Tengah juga ada. Kemarin mau tak sepil itu nggak enak, jadi sekalian klarifikasi ya. Nggak enak. Mau tak sepil itu nggak enak, karena kan untuk dipikiri kok sombong dan lain-lain enggak. Karena biar teman-teman sound yang lain ini juga sama-sama terkena imbas dari event karnaval ini. Nanti kalau tak sepil wah kan nggak enak gitu loh. Jadi saya sendiri juga gini, kemarin banyak penawaran masuk, intinya kalau saya nggak bisa tak lempar ke teman-teman terdekat dulu. Jadi kalau nggak bisa tak lempar ke yang lain seperti itu. Banyak wis tak kasih itu banyak. Saya juga meyakinkan konsumen intinya walaupun nggak pakai saya tapi pakai teman yang bisa nggak masalah. Tak kasih arahan untuk kesini seperti itu. Enggak, bukannya saya nggak bisa ya wis tetap tak arahkan ke yang lain. Kalau mau misalkan konsumen, mas yang rekomen siapa selain ini tak kasih lah. Intinya di tim sotok dulu. Kalau tim sotok sudah semua sudah ada jadwal, berarti yang lain kan seperti itu. Bagi-bagi rezeki. Bagi-bagi rezeki. Mantap Kapten. Jadi sekarang ini loh. Ini kan bagi-bagi rezeki sama-sama bagi-bagi rezeki. Berkolaborasi mas. Musimnya berkolaborasi. Mantap. Ya kalau harapan kami ya saya sama beliaunya ke depan sama-sama menjadi besar, sama-sama sukses, terus bisa menjalin tali silaturahmi itu yang paling penting. Benar. Biar ke depan kerjasama ini biar terus berlanjut, jadi nggak berhenti nanti misalkan ada Oktober aja, ya berlanjutnya gitu. Kalau harapan saya mas, semoga
kolaborasi ini, kerjasama ini bisa saling menguntungkan. Kita juga selalu bisa membantu apa yang perlu dibantu untuk Blizzard. Blizzard juga mengangkat kami, membantu kami. Jadi selama sampai Oktober ini kemungkinan kalau kerjasama bagus, silaturahim bagus, kita bisa lanjut sampai seterusnya. Atau mengadakan event-event yang besar, atau bikin terobosan baru mungkin, apalagi mungkin bisa sambil berjalan gitu. Siap. Nah iya, jadi seperti ini infonya Bolo. Kali ini Blizzard terobosan baru bersama 8055 Kretek Indonesia di dunia soundhoreg, baru pertama kali ini saling support antara rokok dan soundhoreg. Iya. Oke, keren banget ini. Oke, terima kasih Mas Dimas dan juga Mas Arif atas waktunya. Iya. Wah, ini. Nantikan di Wiloso Wagir lor. Iya, di Wagir. Ya. Kalau pengen tahu besok seperti apa, nanti kita sepil di Wiloso Wagir Karnaval Blizzard Audio featuring 8055 Kretek Indonesia.